Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Laura, adi na kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasaritaak iti biyag. Barang makaipa iti adal kan liwliwa kadag iti padak adumdumay. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Laura dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Sally, asino dyan lalaki anang itulod ka? Agar-aram ka di kan ka? Wan manang ni James. Ne, kaano pa'y nagbalin ka agarang ganjang? Imbagak matan ajak kayat nga adalalaki amang itultulod kan ka dito'y balay. Ha? Jak kayatan nga itulod na kaday dya lalaki. Taapay mat manang. Awan lat pamatik anapod no kan kaday jay. No ita taagar-aram paylakan ka, makunaan na singpet. Ngam inton agangay, sigurado, addanton sa bali a babae itibiyag na. Ha? Iso amanipod ita, jak kayatan nga itulod na kapay day dya lalaki. Nasingpat abaro ni James. Kan addaanan iti natalgad at trabaho. Nasurok amay sa atawan nga gamam mo kami. Taga-opisinaan kami lakad nga rod. Uray pay! Kasanon no agayatakan kwa na, manang? Saan amabalin? Liklikam dagiti lalaki. Talaga gayam akagura mon. Ora asino a lalaki, manang? Naimbaglakit din ata di mo kagura ni tatang. Anya? Manang, no tinapalabas mo ti pangibasaram, tapno kaguram amin a lalaki, pues, para lakan ka dayta. Sabali ak, tasyak, awan ti ure asino a lalaki anang loko kanyak. Uray pay, pagsaya atam ti pampanunutat. Okay, pagyamanak dayta manang. Ngam pa nga asim, di na kun pakibiyangan no ayat ti pagsasaritaan. Gaputa amok tinasaya at kansaan. Taan niya ti kayat mo asawan? Jak mo tinasaya at kansaan? Saan kit din apod no, manang? Nakirelasyon ka latta iti lalaki, nga oray pa'y addaanan iti pamilya? Nagsinada! Ngam nagsinublenda. Kat dayta tinagsakitan tinakam mo. Di mo maaklon nga adayo anapatpatag ti asawa na ngam iti sika. Dayta tiga po na aginuram ti boyfriend mo. Kat inraman mo ti amin a lalaki. Jak kayat ama itulad kakanyak. Sa anak akaskan ka, manang. Iso adi mo lapdan ni James amang itulod kanyak. Tanasingpat dayjay abaro. Saan akas iti boyfriend mo a pinagbalin na kalaang aparat takop? Kan pinagkwartaan na kalaang. Di ka balin abastos, Sally. Manang nakpailaang. Respeto ka, kas manang ko. Ngamjak kayat alapdan nak iti love life ko. Ta sa anak akaskan ka. Anagkwartaan laang ti boyfriend na. Apay mata na pumanaw ni Sally, Laura. Agim impaki matain. Kanya nga minti nagsubangan yu itay aya. Binagaaklaang ajak kayat nga adamang itultulod kan kuana dito'y balay alalaki. Taamangan nulukkundan tulaang. Ingkalapdan siya adem. Agsarita kayo anaimbag. Sana maala day ta iti pinudot ti ulaw. Bayan nyo, nukasta ti kayat na, tatang. Total, adamot ng trabaho na. Makaamon iti biyag na. Sana kasta, anak ko. Dudua kayo lang arudan nga agkabsat, ngam di kay pagkinawatan. Agtunos kayo Iso ti pangibagaan nyo iti dayta, tatang. Saan asyak? Natangken ti ulo na. Iso abayan nyo latan, ta aramidon na ti kayat na nga aramidon. Rosas kan chocolate para kan ka, Laura. Namin ano mutan nga imbagak, adi na kun ik-ikan iti kasta, Rolando. Laura. No awanan tinaskan nga ibagam, pumanaw ka kuman. Gaputa adu tinaskan nga aramidat dito'y coffee shop ko. Sige. Inakon. Ngam umayak tumanan. Sardengan na kun. Taawan na saya at apagbanagan day ta idat-daton mo nga ayat.
Idi pay laeng abinasted ka. Uray binasted nak. Saan naklata maawanan ni tinamnama? Nagpuskol ka ti rupa mon, Rolando. Sige, inakon. Agsubliak to manan. Ay, nagadulakit din adagulit dito lobongan aya. Hoy, Laura! Nasabat ko ni Rolando, Imisam kanya, nga madlaw anasair. Siguro, pinabain naman na niya. Kasanumat ngamin, kat dagulit. Imbagak lang arudon ajak kayatan ang makita ti rupa na. Ngam nagsublimanan. Gaputa ay ayatin na ka, friend. Mas daawak kan ko, Ta saan anaupay kan kay ti kastang ugalim. Jakman amoy ti dayja lalaki. Uray pa ba inak? Umay mutlat ta. Ang saanan nga iso ti pagsaritaan ta. Oh, nakaumay ka man dito coffee shop ko. Gaputa umay kapakitaan itilakok a perfume. Nabanglo, friend. Kan agbayag ti banglo na. Kan ited ko kan kay tinalak. Okay. O sige, lakwan nak nga rod. Ang sakbay na, agkape tapay. Oh, adeta. Naibus kuntiin librem kanyak akape, Awan makunam, ta ininom ko. Saan anasayang? Kan kinan ko titinapay. When gaminton sumaruno, agbayad kan. Saanan alibre. Di uray awan nagkap-kape no sana libre. Wanan. Kasta ka mo. Ti kayat mo kat kanayon alibre. Di mo kayat agbayad. Natural. Anya nga ti serbina agayim ka. Ay, wan gayam. Naimbag man, tama italak mo iti sabali at tao ti beauty store mo. One friend, nasingpot ti kasinsin ko apang italtal ka. No kasta arumwara. Masikuranak mamin. Ti kayat ko kat agpagnapagnaa. Sa bagay. Ay, amon friend, dandanin ti kalaysak. Dayta ti may sa agapuna ngay mayak. Tapno ipakaamukan ka. Talaga? Sino mo't dayta lalaki? Tay sigod a crush ko idi college tayuan. Ni Noel. Anya? Kaano pa yada kayo? Awan mo't imbagbagam kanya ka. Nabiit kami pay. Sa mo ibaga nga rod ngagkalay sa kayon iti mabiit. Kasta ngamin ti kunana. Ay na friend, nasaysaya at no adalem pay ana imbag ti ugali na, sakbay ang makikalay sa kakankwana. Narigatan. Nabiit kayo pa'y nag-boyfriend. Sa bagay, Narigat ti agbabawin to iti udi na, friend. Iso anas kan apaliiwam pa'y naimbag ti ugali na, sakbay ang makikalay saka. At ni Saleh, kadwa na ti boyfriend na. At dada di ta salas. Anya? Nagpuskulmatan ti rupa na. Ammo na lang arudon ajak kayat nga dagaram kan kwa na. Ngam na ki boyfriend pay laang. Inyam ammo na ti boyfriend na kanyak. Ket naku na ti boyfriend na anapudno ken ni Saleh. Ket nakasagana amang ikalaysa. Kinaulbod day ta. Ay na, Laura. Sige tatang, tay nakasarita ida. Pagsasawak man dagita at tao. Nagpuskol pa'y lati rupam nga agpakita dito'y. Katkadwam pa'y ti boyfriend mo, Sally? Manang, Ala, pumanaw kayon. manang, saan ko mahamat akasta? Pumanaw kayon! At damot karbangak iti day ti abal ay manang Laura. Anya? Sally, Intan, di kay aga pang agkapsat. Saan, James? At damot karbangak iti day ti abalay. Gapot abalay dananang kantatang mi daytoy. Saan abalay ni manang Laura? Natangsit ka at talaga, Sally. No adda karbangam iti day ti abalay. At damot karbangak. Iso adinak abugan akaslawan karbangak iti day ti abalay. Kang nunaan na. Awan basol ko kan ka. Tapno kastoy ti tratom kanyak. Awan respetom! Gaputa bastos kamat. Ako nam no sikat akin ko iti day ti abalay. Aging ga ka di ita. Kat kagoranak. Gaputa sa anak ang nagtungpal iti pagayatam? Asa anak nga agpaaram iti ura asino man alalaki? Sally, huston. Intan. Pumanaw kayon! Sorry ka langan, manang. Gaputa sa anak nga agtungpal kan ka. Kat ibagakan ka.
Naragsakak. Tanasingpat kan manang ipatig ni James akaayan-ayat ko. Naragsakak! Sa anak akaskan ka, ngaging gaita, kat nasakit pa ila ang tinakam mo, iti panang talikod kan kati boyfriend mo a pamilyado. Napanindasali kan James, Laura. Kat nangagkaw ti panagsubangyaw. Tatang, Amok, anak. Pride mo laeng ti agar-ari. Tahusto ni Sale. Saan nga agpapada amin alalaki? Kang runaan na, si kamet laeng tinagbidawt. Tamom lang aruden ako kwartaan nakalaeng ti boyfriend mo, ngam nagtuloy lata ti relasyon nyo. tatang, Saan mo agurgurain ti kabsat mo? Tawan madingay naramid na ken ka. No agayat man, karbengan na dayta. tatang. No talaga, adi mo kaya ta maisagmak ti kabsat mo, ibagam iti nasayaat. Bagbagam laeng. Ket di mo parita na makinobyo. Takas iti nakunakon, karbengan na dayta. Naimbag nga oras mo, Manang Laura. Anya ti kaddam dito'y coffee shop ko. Umay ko la ibagakan ka. Anapudno ak iti kabsat mo. Kat nakasagana ak amang ikalay sa kankwana. Saan ko alukuan? Akas iti panangipapan mo. Isu apa nga asim ko ma. Di mo ko maguraan ni Sally. Anya? Manang, agkapya kayo kumang agkabsat. Tapno naragragsak tayo. Kat ibagak manen, Manang. Awan panggap ko amang loko kan ni Sally. Nabayagan nga agar-arang makan kwa na. Kat italaang asinong batan nak. Naragsak kami. Awan parikot iti ayan-ayat mi. No addaman parikot, pagsaritaan mi adagos. Kat masulbar mi adagos. Manang Laura, naragsak kami kan ni Sally. Gaputan na pudno, ti panagayat mi iti tunggal maysa. Oh, hello! Kumusta tinapinta sa gayam ko? Itaman pa'y ang naisarong ka dito istor ko? Ay, wandig na. Umay ka kadi gumatang iti pagpapintas? Wano, adala parikot mo akayat mo ang pagsaritaan ta. Dig na. Sige, mabalin mo latang ibaga, friend. Si dada anak adungag. Naamiris ko ahusto ni Sally. Wen ngagpaiso, nasabat ko ida iti boyfriend na. Naragsak da si ka. Inyam amuna kanyang ti boyfriend na. Ay na, nagwapo si ka. Dig na. Iso asi ka, lipate mo ti sigod a boyfriend mo. Tadi na kamut inayat day jay. Kwarta lang ti kinayat na kan ka. Aklo naman kan saan, ngam talaga apod no ti imbaga. Dig na. Amom ka di, friend. Napod no ni Rolando kan ka. Sayang day jay a lalaki no paluspusam. Napod no kan ka day jay. Iso nga uray ka na ayon mo apabainan sarsarungkaran na kalatta. Ngam sige ka, amangan numauma, kat di na kanton sarungkaran pa eh. Ha? Di mon paluspusan ni Rolando. Nagsingpot abaro. Adapay panggadanan. Anya pala ti sa pulam kan kwa na ngay, friend. Ay na, friend. Amangan no agbakit ka abalasang no kastamlaeng. Ikam iti gundaway ti bagim nga agragsa. Itay ka kadipay, Rolando? Wen, naku na titalkam dito'y coffee shop mo. Ari mo ka. Iso ngay nuray ka. Oh, apay adi kag kape. Nagpaala ka lata ko man iti kape. Sana ka naragsak nga kape dito'y coffee shop mo. Naawan ka. Ha? Alan, nagtugaw ka. Tagorderak iti kapita adwa. Ken agorderak iti kaimasa na tinapay yo. Agsangot ang agkape. Okay.
Wow. Ha? Anya ti, wow. Adada pumintas ka. No kasta nakaisam ka. Dinak man bulaan akasta. Laura, Oh. Apay parang anak mo ta nakasta. uray kagura nak. Ibagak lata tiriknakan ka. Ay-ayatan ka. Rolando, Sana ka maumamang sarungkarkan ka. Aging ga adinak sungbatan. oh, da kayo matgayam, Sally. Sumrak kayo. Manang, Umay kayo. Apag iso, adalinutok asalad kan pansit. manang, Oh, di kagbulaga takasta Sumrat kayon. James, umay kan. Sumrat kayon. Ma. Ha? Ni Rolando day ta si Mangpet. Apag iso, yam-amu kayo kan kuana. sorry iti kalabos manang Laura. Sorry iti panagsungsungbat ko kan ka. Sorry saan yun na maulit. Sorry, Matsali. Pakawanan na kuma. Lipatan tanday jay manang. Kat maragsakan hak. Gaputa makitak ti ragsak itakan ka. Ha? Amo kung tiga po na. Sika, tila madmadlaw mo. Agayan ayat kamin kini Laura. Kat ipasiguradok anaragsak kanyak. Jak to saktan tiriknana. Pagyamanak unay no kasta, manong. Sapay la ko ma, tagtultuloy ti ragsak yo. Kasta kumamat kada kayo kini James. Sapay la kumatag tultuloy matiragsak yo. Wan manong. Ikarikmat. Ajak to saktan ni Sally. Manya, agdrama kayo kadilata. When now, agmerienda tayo iti salad kan pansait. Ha? Wan tatang, agmerienda tayon. Ay, kunak no agsinangit kayo, pay. Naragsak kami, tatang. Ad-adda asyak ti maragsakan. Gaputa makitak anaragsakan ti linangan yung agkabsat. Katlaglagi pa nyo kumaaka na yun Ngawan sa bali nga agsinakit. Nudi da kayo nga agkabsat. Wan tatang. Wan tatang. Kahit da kayo matadwa, James ken Rolando. Sapay ko mga road, tadiyo saksak tandag iti anak ko, ha? Wan tata. Saan to ang mapasamak day ta? Uwan tata. Ikarimi day ta. Nagkalaysa kami kini Rolando, Mr. Lonely. Kat naragsak kami iti binangon mi a pamilya. Simmaruno ang nagkalaysa da Sally ken James. Kat kaskada kami, naragsak met ti binangon da a pamilya. Kastan kat agyamanak. Tuy pagayam mo, Laura. Agyamanak pagayam Laura iti daytoy apakasaritaam. Saan amay maysa ti kababalin ti lalaki? Dayta ti kayat nga ipamatmatken ka ni Sally. Ket sapay la kuma, tagnanayon ti ragsak, titunggal maysa kada kayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Laura, adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos ken insurat para iti radyo ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.